Le gros caillou de la Croix-Rousse. Au sommet des pentes de la Croix-Rousse trônait un gros caillou majestueux. Un lyonnais, Ghosn à la chevelure rousse, avait grimpé sur lui pour admirer les lieux. Ainsi assis sur le bloc erratique, l'enfant se demanda à haute voix « Comment es-tu monté ici malgré ton poids, ô gros caillou immortel et statique ?»« En ce temps, tu n'étais pas né, lui répondit le grand rocher, tout comme le musée des Confluences. Le mammouth de Choulan, de son côté, brillait aussi par son absence. » Mon récit commence dans ce quartier, le protagoniste étant un huissier qui venait de la rue Mercière pour expulser canuts, femmes et enfants de leur modeste appartement à la demande du propriétaire en plein hiver pour retard de paiement. Alors apparut Dieu le Père, descendant régulièrement à l'époque sur cette terre pour prodiguer ses bons enseignements. Il l'accusa d'avoir un cœur de pierre pour priver ces pauvres gens de leur logement. Aussi transforma-t-il son palpitant en un bout de moraine glaciaire. Le caillou tomba au sol, à ses pieds, et l'huissier fut contraint de le pousser, comme dirigé par une force implacable, jusqu'à trouver quelqu'un de plus impitoyable que lui et ceux de son métier. Tandis qu'il avançait le long des quais de Saône, puis arrivé dans le quartier Saint-Jean, visitant ainsi la capitale du Rhône, il pouvait voir l'objet de son tourment devenir de plus en plus lourd et grand. Mais alors se dressèrent les colonnes du palais de justice, bâtiment voyant passer les jugements, mais aussi des humains peu fréquentables, entre magistrats, faux témoins et vrais coupables. Pourtant l'huissier, malgré ça, inlassablement, poursuivait son cheminement, en quête de gens moins recommandables encore, semblant être inarrêtable, le caillou grossissant fort dangereusement. L'enfant écoutait attentivement, bien plus qu'il n'écoutait l'office. Notre homme passa devant l'évêché, se disant que chanoines et curés, derrière leurs discours se voulant lisses, usaient bien souvent d'artifices. Mais il dut admettre que les mauvais prêcheurs restaient par rapport à lui quand même meilleurs, car son périple au travers de la ville, des collines à la presqu'île, s'éternisait, alourdissant son cœur. Quittant le vieux lion, direction Perrache, dans l'espoir que ce mauvais sort le lâche, il ne se trouva pas davantage chanceux en passant devant la caserne militaire. Il revint alors en arrière, remontant les quais quelque peu, traversa le pont Lafayette à la rencontre des spéculateurs en fête de la bourse, ramassis de menteurs, filous et autres magouilleurs. Mais les relents des vols et douteuses affaires ne suffirent à arrêter la pierre. Bien d'autres personnes croisèrent notre huissier, après le pont Morand, quartier de la Fabrique, négociants, soyeux, tisseurs et teinturiers, marchands de soie au profit prolifique, pas toujours très honnêtes ni éthiques. Nul ne paraissait pouvoir le stopper. De retour à son point de départ, harassé, la roche, à présent colossale, finit par s'immobiliser. L'huissier, tant libéré qu'interloqué, en tira une drôle de morale. Alors qu'il jouait les observateurs, il aperçut au loin un régisseur d'immeubles, connu pour son manque de scrupules. Ainsi, sans même un préambule, il en conclut avec ferveur que les régisseurs étaient des crapules, puis repartit poursuivre son labeur comme si cette aventure fût nulle. Voilà comment j'ai atterri ici, laissé par cet huissier qui, lui, n'a rien appris. Quelle histoire extraordinaire! Moi qui avais pensé, dit le petit garçon, que tu étais monté par le funiculaire. J'espère que tu en as compris la leçon, malgré ton innocence et ton jeune âge. Il est facile de trouver pire que soi, puisque l'homme est un loup pour l'homme, adage dont les auteurs ont souvent fait emploi. Mais ne serait-il pas plus constructif et sage, plutôt que de pointer du doigt le moindre défaut chez le voisinage, de vouloir s'élever en corrigeant les siens? Pas seulement réduire les dommages, mais vraiment chercher à faire le bien. J'adore ce gros caillou. Il est très très joli, le gros caillou. Gros caillou.